Юмын ӱдыр угыч сценыш пӧртылеш. Марий калыкын легендыже, преданийже да мифологийже негызеш возымо мюзикл икымше гана сценыш 5 ий ончыч лектын. Пытартыш 5 ий «Юмын ӱдыр» постановка сценыште ок шындалт. Но апрель тылзыште театрал-влак уэмдыме мюзиклым угыч аклен кертыт. Мо шотышто тудо вашталтеш? Вашмутым режиссёр деч йодынна. Ила тӱняшке шочшо дене радамлалт, Пусандык илыш пӱрымашын радынаш. Марий калыкын легендыже, преданийже да мифологийже негызеш возалтше спектакль да тудын тӱҥ геройжо. Легенде почеш мланде ӱмбаке порсын лӱҥгалтыш дене волышо Юмын ӱдыр. Мюзиклын премьерыже 5 ий ончыч ик ончышымат ӧрдыжеш коден огыл. Садлан 2012-мшо ийын ик эн чот ушеш кодшо постановкыжо угыч пӧртылеш. 12-мшо ийыште ме шынден улына тиде спектакльым. Фестивальлаште ончыктымо. Вот Йошкар-Ола театральный фестивальын гран-прижым сеҥен налын ыле. Саранскыште театральный фестивальыште ончыктымо ыле. Чебоксарышке миен улына, Казаньыште ончыктымо ыле тиде спектакльым. Моткоч чот кугу паша, оҥай паша. Вот Светлана Яндукова композитор дене ме кызыт пашам ыштена, моло спектакльым лукмо. Ну вот, тыгай шонымаш шочо, угычын пӧртылаш тиде спектакль деке. 5 ий ончыч ме тудым модмым чарнен улына. Уэмден, угычын шындаш тудым сценышке. Мюзикл жанр шке шотан. Тушто тӱҥ действийым ончыкташ муро-влак полшат. А нуно кок историйым почын пуышаш улыт. Тиде кӱшыл тӱня, сандалык да ӱлыл тӱня, мланде ӱмбалнысе илыш. Нуным да моло действийым почын пуымаште тӱҥ верым мотор сем налеш. Тиде муткучышан сомылым Светлана Яндукова шуктен. «Юмын ӱдыр» тиде мыйын икымше паша лийын, тиде кугу паша. Тушто шуко мурым возенам, семым возенам. И мыланем тиде эн оҥай пашаже лийын. Тиде 212-мшо ийыште. Наталья Васильевна Пушкина идейный авторжо сценарист, Роман Юрьевич режиссер, мыйже, кузе манаш, мый композитор семын шкенжым ончыктенам. Но тыште, кузе манаш, тиде обновленный мюзикл лийшаш. Но, конечно же, шуко паша логалеш мемналан, потому что мемнан у артист-влак мураш тӱҥалыт. Таче Шкетан театрын репертуарыштыже ятыр музыкальный спектакль уло. Туге гынат «Юмын ӱдыр» мифологий сынан постановко самырыкланат, илалшыланат оҥай. Садлан тудо угыч сценышке пӧртылеш. Тидлан постановкым чыла шотыштат угычын ончалыт. Вет 5 ий жапыште артист состават, театр йодмашат вашталтын. Видеосӱрет-влакым угычын ышташ логалеш. Оформленийым эше ик гана ончалаш кӱлеш. Муро-влакын фонограммыштым эше ик гана терген налаш, вот, саемдаш кӱлеш. Да, тыгак тӱҥ шотышто солист-влак мемнан дуэт лиеш. Тиде вот самырык артист-влак Иван Соловьев ден Марина Воронцова, нуно мураш тӱҥалыт тиде тӱҥ партий-влакым. Тиде мюзиклан мый 33 мурым возенам. Тушто разный стилистики лийын, жанровый стилистика, тиде и академический, и эстрадный, и тыгай роковый муро-влак, и акапельный муро-влак тушто йоҥгат. И мый шонымаште тиде вот форматым кучаш кӱлеш, потому что тиде особенный мюзикл, и, кузе манаш, национальный мемнан тиде мюзикл. Керемет, Витон, Юмын ӱдыр да моло герой-влак ончышым ожнысо пагытыш пӧртылтат. Мифологий сынан постановкышто самырык еҥ-влакын тудо жапысе койыш-шоктышыштым ужаш лиеш. Тыште осал ден поро вашлийыт. Тӱняште чыным кычалме, йолташым ужалыме да оксалан вуйым пуымо проблема-влак ончыко лектыт. Мурымашан, куштымашан, видеом кучылтман драма сынан спектакльын премьерыжым 36-шо, 37-ше апрельлан палемденыт.